Nih bocah belum pada kemari. Belum pada bangun apa? Masih pada siap-siap kali, Bang. Lah bukannya gitu, udah tengah hari. Emang dia ntar pada kagak sekolah apa? Ntar sekolah atau gimana? Coba beroin. Din! Se! Sini lah, lu kagak mau sekolah apa? Sini nyarap dulu sini. Paginya, pagi Be. Tumben banget nyapa-nyapa, biasanya enggak. Biar kerenan dikit gitu, Be. Oh iya. Masak apanya? Masak goreng. Be, minta duit dong, Be. Aisyah juga, Be. Minta duit buat tugas. Minta duit lagi aja, Roman. Bensin ini, Be, pikirin kita. Masa iya mau nuntun? Lu selama ini buat duit mulu. Ya elah. Udah pada makan, pada ribut aja ya, pada kesiangan sekolah. Yaudah deh, Nya. Be, bakal sekolah dulu ya. Ya udah berangkat, ke kesiangan. Ya, Be, ya. Baik, Bang. Nebeng gue, Bang ya. Nah, tungguin gua lu. Iya, mau ya, ada tas dulu kamar. Ayo berangkat dulu nih. Ya udah berangkat. Kesiangan udah. Ya. Man! Buruan kek! Udah siang ini. Iya, Mpok, bentar. Pakai sepatu dulu. Lama banget lu kayak cewek dah ah. Sudah sono berjalan lu ah. Baru ngoceh aja, fisik banget. Be, kopi. Minum dulu kopinya. Bocah pada mau jalan apa? Jalan. Udah siang, cepetan ayo jalan. Ya, Be. Kita berangkat sekolah dulu ya. Iya. Hati-hati ya. Ya, Be ya. Ya, Be, berangkat Be. Ya, berangkat ya, Nya. Hati-hati. Oke. Jangan gue kebut. Ya, Nya, Be. Ya. Ya, hati-hati. Paman. Kok berangkat? Yuk, Assalamualaikum. Salam. Kok, ayo kok. Man, ngapain lu? Tunggu dulu. Oh, yaudah gua dulu, Nak. Aman dulu. Sa, ayo masuk. Iya, Man, tunggu. Bang. Pok, masuk, Pok. Bang, Pok. Bang, duluan ya. Bang, Pok. Iya, Bang, Bang, Pok. Balik. Din. Jadi, Cabut yuk. boleh tuh. Bete juga sih rumahnya. Gimana, Din? Ikut nggak? Lah ayo, gue mau ikut aja, mau cabut kemana? Gue tuh, yuk. Bete gua. Nggak ada pelajaran ini. Udah, ayo. Ayo, Oh, ambil aja. Ademan. Boleh. Ayo naik ya. Buruan, awan ini. Buruan ya. Duh, panas. Nah, pas banget nih. Pomilanya belum buka. Warungnya jadinya masih sepi. Terus kita ngapain kalau dia masih tutup? Ntar kita terakhir. Beli. Ya, apa tuh gua Masih di. Ya. Raso dulu ya, raso. Set, panas banget di rumahnya. Mantap badannya. Nah, Buset. Pomila ada kipas ntar. Wah. Yang penting jangan sampai ketahuan aja. Buseh nih bocah. Jam segini udah di sini, bukannya pada sekolah ya? Warung gua buka juga belum. Udah pada pulang kita, Pok. Bohong lu ya. Ilo kan jam segini udah pada pulang. Ini lagi nih bocah atuh, cewek. Ikut-ikutan aja. Ngapa sih, Pok? Orang sekolah kagak ada pelajaran juga. Ayo kita ke warung. Ya terserah lu deh. Udah. Mau mesen ini, Pok. Apaan? Popesnya 5. Iya. Sama cekernya 1. Iya. Tunggu ya, duduk. Iya. Gua bikinin. Oke. Lah, lu bukannya pada ujian? Tenang aja, Po. Tung juga ada bete di sekolah nih. Nah, bener tuh, Po, kata Aldian. Lagi bete. Ya udah, terserah lu. Yang pinter lu, yang bego lu dah. Bodo amat. Makan. Udah 2 hari, bini gua nggak bikin makan, sian banget ya. Aduh, sian banget ini burung gua dah. Udah 2 hari, nggak ada yang ngasih makan. Makan gotet, makan. Ya TPA, kali pagi burung ditegorin. Kurang saja kali itu orang. Lah ngapa? Namanya gua ngempanin burung repotin lu. Burung-burung gua, bukan burung lu. Iya, gua tahu. Burung lu emang burung gua apa? Ah, bilang aja lu sirik sama gua. Apa mau lu? Hah? Kalau berani sini ayo. Apa? Apa lu? Lu berani lu? Berani gua lu. Ayo. Ayo. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ini kenapa pada berantem sih, Bang? Apa, Bang? Lah, salah ini, Bang. Bukan laki gua. Bukan. Laki gua. Pulang kali ya. Pulang, pulang, pulang. Mabar ya, tidak mabar. Udah pakai. Nah, cinta tuh masih Davi. Terus lah, mau jadi sama dia. HP gue ini nggak bisa main game. Butut banget tuh handphone. Amat. Bang Udin. Genggamlah tanganku dan jangan pernah kau lepaskan diriku, karena kita tahu apa jadinya bila kau.